Late nambat 53. Mite haina le gitlohna. Tang khatna, mihai mi in a lungsim sungah Pasian om lo hi ci-in ngaihsun hi. Amaute sia uh a, a kihhuai gamtat uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo hi. Tang nihna, a pil Pasian a zong mi a om uh hiam cih a theihna dingin Pasian in vantung panin mihing tate ensuk hi. Tang thumna, amaute a vekpi un puk khin uh a, a kibangin kisia kim uh hi. A hoih gamtat khat beek om lo hi. Tang lina, Pasian tungah thu a ngen lo, an nek banga ka mite a ne tum, siatna a bawlte in thu tel theihna nei lo ahi hiam? Tang ngana, cikmah a tua bang lauhna om ngei lo, lauhna lianpi sungah amaute om uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in migilote guhte thehthang ding hi. Pasian in amaute nial ahih manin amaute maizumin kikoih ding hi. Tang gukna, Zion panin Israel-te adingin hotkhiatna hong tung ta leh maw, Pasian in ama mite nopsakna a piak kik ciangin Jacob nuamin Israel kipak ding hi. Late nambat 53. Tang 1 pan tang 6. Mihai. Hih Late pen Late 14na tawh kibang dektak hi. 14:1 pan 7 hilhcianna tom sim ing.